Baiklah, kali ini kita kedatangan sebuah paket dari Shopee. Ini dia, sebuah RAM laptop 8GB DDR4 2400 MHz untuk mengupgrade laptop Asus M415DAO Full HD 352. Baiklah, kita akan coba buka paketnya. Komplain wajib memberikan video unboxing. Ini dia paketnya dari Shopee. Kita buka pelan-pelan. Paketnya dibungkus dengan bagus, tapi tidak ada kotak di dalamnya. Dan ini dia RAM laptopnya. Oh, di sini tidak dicentang berapa ribu megahertz. Coba kita buka dulu, ditarik ke atas. Ya, ini dia. RAM 8GB 2400T made in Korea. Oke, kita akan coba pasang ke laptop Asus M415DAO yang satu ini. Kita bongkar terlebih dahulu nanti bautnya. Ada banyak bautnya di sini. Cara membuka bautnya cukup mudah ya teman-teman. Kita buka terlebih dahulu di sini, lalu di sini. Ini ukurannya lumayan panjang, dan yang dari sini ukurannya berbeda. Jadi nanti jangan salah pasang karena akan merusak laptop kita. Jadi kita harus susun sesuai dengan pola. Ini sebelah sini. Kita lepas, dan terdapat 3 baut panjang. Pertama, kedua, dan juga yang ketiga. Letak yang pertama di sini, dan yang kedua di sini, dan yang ketiga ada di sebelah sini. Oke, mari kita coba buka perlahan-lahan. Oh, ada satu baut yang ketinggalan. Congkel dengan menggunakan kuku dari sudut seperti ini saja, pelan-pelan. Nah, sudah mulai terangkat. Kita geser ke sebelah sini. Ya, sudah terlepas. Sudah bisa kita angkat semuanya. Nah, ini dia penampakan dari Asus M415DAO ketika sudah dibuka casingnya. Ini dia. Oke. Bisa kita lihat di sini ada untuk fan cooler, dan di sini SSD NVMe M.2. Di sini letak CPU-nya, dan di sini tempat untuk hard disk tambahan. Jadi bisa juga di sini untuk SSD SATA ukuran 2,5 inch. Oke.
Sini saya sudah menambahkan harddisk, walaupun kurang rapi saya menaruhnya, tapi gak apa-apa. Dan ini dia RAM yang sudah kita buka tadi. Ini mereknya iya benar Samsung. Oke, coba kita pasang. Kita lihat di sini untuk pinnya ini lebih lebar ke arah sebelah kiri ya. Tapi kita lihat coba di sini. Nah, jadi ini nggak bakalan kebalik karena kalaupun kita paksa ke sini nggak mungkin terpasang. Jadi kita sesuaikan saja. Kita masukkan. Ini dia. Kita dorong ke dalam sampai hilang warna kuningnya. Lalu kita tekan ke bawah sampai bunyi klek. Oke. Lanjut kita akan memasang back covernya dulu. Tidak perlu kita pasang bautnya karena kita akan mencobanya dulu. Apabila ada masih kerusakan atau salah pasang atau kurang kenceng, kita masih bisa bongkar tanpa harus buka-buka baut kembali. Oke, sudah. Nah, sekarang kita coba hidupkan. Kita tekan tombol power, tapi kita cek terlebih dahulu nanti RAM-nya di menu BIOS. Lanjut kita tekan F2. Dan ini dia menu BIOS di Asus M415DHO. Di sini sudah terbaca total memori RAM-nya 16.384 MB atau sekitar 16,3 GB. Oke, lanjut kita simpan. Kita pencet saja F10. Oke, enter. Tinggal menunggu booting untuk masuk. Kurang fokus. Di sini saya menginstal dual boot untuk laptop saya. Kita masuk ke menu Windows. Kita akan coba cek dengan CPU Z dan juga kita cek juga di Task Manager. Oke. Sebentar saya masukkan. Oke, tinggal menunggu masuk. Sekarang kita coba cek RAM-nya di aplikasi CPU Z. Kita klik yes. Kita tunggu sebentar. Oke. Ini dia keterangannya. Untuk CPU-nya kita menggunakan AMD Ryzen 3 3250U. Kita coba cek memori RAM-nya. Nah, sudah terbaca ya, 16 GB DDR4. Dan coba kita cek di menu Task Manager. Kita klik kanan di Windows. Kita pilih Task Manager. Coba kita lihat. Lalu kita lihat di performance. Dan sudah terbaca memori RAM 14 GB karena 2 GB sudah terpakai untuk graphic card-nya atau GPU-nya. Jadi 16 GB dipotong 2 GB untuk graphic card, 2 GB. Sisanya tinggal 14 GB untuk memori RAM kita. Oke, sekian untuk upgrade RAM kita hari ini. Terima kasih sudah menonton.